4 meos que j'ai erouetté passer les gins dins l'rue, in aprouvant d'attirer leu regard. M'in vijin dins l'vitrine i f'sot d'sin nez à cause d'eune plume in or. J'ai idée que mon blanc i étot à l'invie su mi, rapport que l'boutiquier i v'not tous les matins m'faire faire un tour. El jour que l'petit ménage i s'arrêtot, j'marquos el 6 du mos ed février. Pou léner el jour del semaine, i faut d'minder au calindrier del poste. Mi, j'sus foque du genre perpétuel jour et meos. Mais j'ai bin de l'allure, ch'est. Dins m'tourniquet chromé, tous les jours i sont ringés dins l'noir. Dins l'bas, eune ferniette carrée, elle moute el jour qu'in est. In d'sous, su l'soc vert pâle, el mos i trône au-d'zeur de l'pile des autes, qui pidoulent in attindant leu tour. Sans faire l'avantageux, ej peux l'dire, ej porte fin beau. I paraîtrot même que j'sus art nouveau. À l'façon que l'femme elle m'a ravisé, j'ai tout d'suite sinti que ch'étot m'jour. Façon d'parler. Et de fait, j'étais imballé et j'ai laiché in plan mon blanc el vitrine. Ch'est ainsin que j'ai débarqué dins l'majon Paul et Mariette. Du premier jour, el train-train i a resté l'même. El chiffre du jour i erluquiot vive el famille comme à l'télévision. Mi, j'attindos à l'coyette que l'dernier qui monte à ch'lope, i m'faisot faire un tour à bascule. Et j'présintos el jour d'après. Bin sûr, quand i avot un oubli, dins l'réserve, les jours i manquottent et i s'demindottent quoi. Au momint de l'correction, is avottent bon à défiler vol pétrole. Et les fos qu'à l'occasion, un infant i s'amusot à tourner à r'bours, ad'vinent inco les cabérioles dins mes intrales. J'ai vu les infants v'nir au monde. Ces jours-là, les autes numéros, dins m'vinte, i friolottent pour enfin découvert el petit nouveau. Te peux m'croire, dins l'noir du p'tit salon chromé, cha babellot à n'in pus finir. Eune fos, j'ai intindu qu'elle disot à sin garchon : « Ch'ti-là, ch'est not' première petite folie. » I coûtot un p'tit sou. In étot fraîches mariés. Papa i n'gagnot nin lourd. Adon, i fallot ête fort près d'nos sous. Mais j'avos mes âches. Et papa i a dit : « À partir d'aujourd'hui, m'n homme, i va batte el mesure tous les jours qu'in va vife insonne. » Et cha n'a nin d'prix. De fait, pou eux, em' présence, elle voulot dire aussi que, malgré qu'in dot faire attintion à l'argint, in trouvera bin l'moyen ed s'faire des p'tits plaisirs. J'ai été acaté par amour, et ch'est dins eune vie d'amour que j'ai mis mes pas. Mais les gins i pass'tent, el compte de leu jours i s'arrête, i n'peut nin autremint. Parel pour Paul et Mariette. Mi, ej fais asteur route avec les générations qui suiv'tent. Les ceux qu'au temps passé j'ai vu grandir un jour après l'aute. N'impêche, el farceux que j'tins à l'œul pindant qu'é't in train d'écrire, i a roublié l'fos qui m'a tout détraqué in m'faisant tourner sot. I voulot qu'imprinde tout quoi et qu'est-ce, ed min mécanisme. Qu'i soit, à part nous, i n'a toudis nin compris. El berton d'sin papa, mi j'l'intinds incore. Par chance, Paul i avot el tour pou tout r'mette à plache sans s'énerver. J'ai bin eu caud tout d'même. Et dire que 75 années après, les Jones i n's'étottent toudis nin, sans ravoir, qu'eune bête manicraque sans pile, sans LED, et même nin connectée, i fait tout un immense ouvrage. Et pa-d'sus l'marché, i s'amus'tent avec, à faire faire des galipettes au temps. El petite folie, elle a incore des beaux jours pa-d'vant elle, va.